soberete gatukwira libageri go kwarigania gojakira nyinse jiga mpaka chinsezo ekero litukoria Jumanne ligia litukerero ne litukoria bochenu boige ase timu Ensakia niko tugatwa kwa mangana yo bochenu nande bono nigo liagwereire litukoria bochenu ase Ensengima ekorigireri World Malaria Day anene ekero litukeri go chikonyererwa ase county ya Nyamira igo manjumuri twireri bageri abene go kwarigania semambe aboniga ojaka mona intwe mbako mweri tindinje biega ntolene twin ya na Ensakia karo Joshua uta ara sensa meriende ye studio kwena kuna mariogine chibija go jeira senjera ya bene no ri kubari doriede Joshua ngote mari go paranzi kabisa ya oena kibina lyago ikeri na kwarinyorera senjera ya bene Wakirubia. Watogonyerero likuweli liachire kabisa. Ngwenda lile unajua hii ni kupatikana chingurjo manene yote itashinda. Itashinda amina. Kwa abukirubia. Wantu babukirubia kabisa. Tunashukuru. Masubati Felicitas Nyanchama, mwana Flavia, mwana Layton. Kora chinsema chumo socho. Nokwegana kwa mwabukirubia andonsia sumure biamone ikiagera oyo minto etwin aikirege gase studio baraza Eric good morning no mwana Stephen Junior asante kiagera tuikirege gase studio ambia sana bono dende digo mwanju mole aboke asoime yo moroberio Eric baraza na babokire na watebire beso nyanja makuru musochali na mwabokire iyo dende na mashabiki Tons B baboke miso motangi Saini ya Nyoro Kisii Arogo Nyasimi I think Nyasimi yako na sisi sasa asubuhi nisemerete no ara mona intwe na rona tomere text kita angonya rona tore ngo gatebini ri ya tomire asimambia boniga atari ya bese no medro bora ahora vera ne jibese lakini text ya tomire yani mangana aria ayebiro sure all right even that's good mwanchu muligererio ito Sophie Kemi bunayo mintate vile tunawatambua sana Chris Arogo korajinse mochia raganga bugusero ntobwate Dismas Okinyi ntobwate kiongozi Safanayo Nserio Kerry Estelle korajinse machanya boterere ntobwate Vansi Kerry korwa Rongai na mashabiki to mwensi abalabano nami ntobwate chitim chaito inye tonyoli ntobwate team bana kosa team following team diaspora na team chini ya maji bia mono sana kuro diaspora Kennedy Gisemba asante kiagera nayo kwa Shagaria yabo Cyprian Ontita yabo Cyprian Marube tunashukuru sana kiagera nino korwa chinsemo chia diaspora igobano mwanchu muligeria tunakushukuru sana ikiagera aino montomu ya olio gotosira bono mambia mwensi pia selibwa yabo ntobwate sagini korwa chinsemo cha Nyalibali Masaba mashabiki ito mwensi Claudia Nyakezi yani abambali motali komo chano nyangake Makindu Getuma korwa county ya Kisumu na mashabiki ito mwensi mochokorolio mayuja ntobatu mochokoro bwabagetutu to wakangambia mono kirage mambingi abana ndonsia soro mwanchu muligeria onyego gotonyora kule ase county ndeyonse gasense ya Kenya tunashukuru andonsia soberete ebene chinsemo cha coast ebene chinsemo cha western ebene chinsemo cha eastern north eastern Nyanza amo ne chinsemo cha Bukambaga alia tunakwambia kwamba kabamo na intwe goika omweli gobane mampingi eli tukolia Jumanne kule ndendense ya Kenya ntuli na keligi toko kermone ikiagera abantu nigo bagendrete gusirio bogima usabande nigo bagendrete go tindo korwa se ensemelia Shakahola ase county ya Kilifi mangana makongo araria kerolende dini ye hamete bona bado watu wanamuita Basta Bor Mackenzie lakini bona iliete linje tikarukora kubaur Mackenzie lyoka atura tikakora rusire der pasta ndoje na bano gusariri bakara marieta ango tume kuri karibobe na bande toro abo burandia
lakini dende ne lina mangana endere talia na kutukubodi bodi na dende ngobaro chikorengana nae ngoko machua ase ikikore kigende talia sensemo ya trivially sakahora yes ekaroro jena abanda bange barate gutindo kurwalia mebere menge igende kigyarate nete igora kesali embure nyinge ntwaro jabara ikurwase serikali anene ase bari batenete amangana banya nyimbo inspector general of police Chavet Kome ntwaro je DBB Nudin Haji ntwaro je Amin Hamed Mohamed abana bakatia bara ibande bayikira sensemeli bone gendo tokubona ingoko majiwa no yosete dini no yonye chagede usina bara ina barubu abachibo mbaralia ngobon tokomoja ekene degoja koba detected ande gorengana tindamanya ngakia bete detected wikaboniga entura manya ngakia siore dibado ngakia bete ande mebere to gotinde ka bieka binto bire chainero yabantu there is a collaboration enene sana nendrende Mackenzie yoyo talibona achirase talibono asamangana a controversy nchira ko randi bwae na iwe na machituko na bwata no nyene TV au monyene bitare go kole gachikara sie kwa igobona tali mogeni mono ko 2017 gocha angora be kwa lingi biara kwa sababu ya mangana bunayo achirira neta mangana ayo na inda bwato kwa so who to blame asege colleague bona kitoto edo mwanju muri ato tena who to blame ngoko majigwa ase kole kurende mo DBB ebaromba mojeti ensemo yekigambero muno muntu ni gakubwatwa baragubwata mamoche nando igorero barabwete ko muntu igorero mbabwati kubwa consequence they played their role aso kumusuki motwe bona kerikira ando bwatu kwa I was shocked he was released on a 10,000 bond bail yeah cash paid. That is so unfortunate. Bono kolera mangana makongu sana. Nande ekaniseri abere for I don't want to call it the charge kolengana nanje mangana ye carry this. Magachara ali arabere. Obere sajaka mangana ya yobukabara it's for 20 years. 20 years. Ikabono imagine go 20 years rende achakrata sikita akasuka gajaria ando mete abwate about around 800 acres of land. Igo mete 800 acres osonga ali agima. Igo no bolemo banene. Igo no bolemo banene sana. Hii kitu imestua dunia. Mete no mara iwe sekrari nkasense meria ruiru tukwega na tete ne kibone kebwete chi terrorist. Yes. Akadena bande bagarutumia religion kubeka abantu korosikari digede nigende kebesa no mwanju mureria abayiri baitombaro abana babo bachirororo abantu bachire abantu barongo yutuna n'abagusii ali bakarwate amna ya abana baite bajete tukajikubaligi abantu nkorombe bare wanalia sana aho tena abana baito abantu bajire moche ariko identify usibanyore emibere y'abantu babo kibono totebya ingoroje okomajigwa no yogotebywe hani ebuku kibare gosoma ndora manyana embuku kibare gosoma aboni ngana arode mo pastor rende bwensemo ya ore umuvuazi nero tebna ta kutika teachings ya Mackenzie omesema otebna ya kagendere na ande igekroba kwe fast na yora liba koroma nene bono rende mangana yo ni itikadikali manchu muri naro chimbaka bagusiba ito ento naro chimbaka bagusiba ito abande mbago gete nga banyorire abayiri babo igobono mwanchu muriria mangana na makongu sana ekero konyoranga abantu banyasaye nigo moko wa moro kererio atali kuambatana ne Biblia I don't know nga no gutasome buku yao buna mwanya bantole nga kinyasaga netie egero muntu chukubekera itikadi kali imani potovu waranto basirio bogima abantu bande mbagenda tego konywa nonye mbali bare gokonywa bado mbaro abande batatageti kuragera wanaendelea tena kufuata hiyo itikadi igona mangana makongu sana endokoranga Mackenzie yoyolende nabo abugate chinguru chinene kigima gocha wonchura abantu abonsi pibacho kumwegena bona na mangana makongu igotiga tobe macho na teachings tokonyora korwase abantu bakweruka n'abantu banyasaye ikiagera nonye nababwatani bechikanisa au abarai mbagende totanga goikama chiko abekwe
asa mangana yechikanisa nye kanisa nko igorwere emanyekane nga ekirenga kia unkirigi no bwatitia machikali aganeirie thresholds chiri, are you meeting them? Ese enge ekiagera bono rocho bono bokongu eyento ko yeroka kanisa enigo to ko yeroka egekone ekiagera kanisa techitiche guita abantu banyasai gobono manchi muligereria na mangana makongu ningo tokomochia ni nani wa kulaumiwa je na abantu bali batarete korwa se chinsemo au wikase ensemo ya shakahola Mackenzie nabarai banana ba serikali usena barai ga ali be binyoro ingobono komochigu bwancho muligereria totomere kerangera likiao gwetera se namba ye SMS erigorabu ase TV yao ende na otora sensema ya online Ndizi TV News digital abona nsemo ya Facebook abayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na ende na bogo tweet @Ndizi TV News ayo Mackenzie kagenda to mwancho muligereria nense ya Kenya nero negenderete inyora litukulia lero ase Jumanne yobo chenu munatoko manyano yo minto Brighton iga ntwagotabinga lero it is World Malaria Day ase tokora inyora torole na kiborero ba malaria nongo itabole sana is the leading anabarobongo itabole kigi manto chikomanyanga milestone kiechi twairire bune serikali ye county norongo rwa Gusii koranga malaria ngokere ethim iyo mwako yo iga yeli tukeliga ninchiko gotebia segeke kekirebusyo kulende nyora yikoraga ense mane nusucha bono mambia mogene ito ngoikare ase studio garatuligererie igoro ya World Malaria Day ngabana to baisa goskano nyanga ke kulenda saba mambia bono totebia nga nka yuto bwatete koro mwancho muligereria asubuhi hii ya leo nga yuto bwatete koro na ndekero kende ngoganetie asoe ase umurubulyo bw'Ensakia bono mambia ntuno tolegaiga batatu amaiga tatu nae to komenta nae kwaba kabisa liga ulieito igo totabinga nka yuto bwatete korwa ase mambia bono wetera so tutumira ujumbe ara kwanira mono gwagirira ina otogora jitwara tajestia mangana ya rende Mackenzie agende aja dishabikina bata ama dishabikido ya tutumira ujumbe aro ya ngoko machigwa Korotwaro jena kanisa yeki Catholic bishops mbate abatemna bono amachikura takere kube regulations yiko ligerelina ngaki amangana ya yeji kanisa akoba regulated go tikatoka ndore na kia serikali jikobe kama chiko amakong bona ala serikali takere kama chika makong no monto jake kanisa tikama nyunga kyao jake kanisa nyoromete sense ya Rwanda mete president ya Paul Kagame kurwaswa asuburai bwaye shafunga karibu kanisa 6,000 Rwanda tejisiekwe 6,000 tejisiekwe tejisiekwe a lot of churches yani chinda wana ndoli kanisa because wana bintu bya tugekanire bari bakwekora kutaja jina ya Mungu kumba antongo kwa bari lietele nyasaye echechene sekererio wikirania magania bali baganetie na inda mabe utumeka abantu banyasaye kolende na intwe abantu abatoko tumekwa tunasimama tunakuwa na msimamo kabisa ase amaigerio atalikuwa ambatana ne Biblia sometimes we are jokers also I don't know is out of desperation wasena singencho yo monto bonaro chenge mechando ya nechi lakini mechando gira wekero monta ko ni mbake bintu byayo genda oni bolemo ni mechanda bwa ose dogo brainwashed that's what we can monta ko brainwashed yo ngainwa kidende ne lina bona bali batara ngainwa ndo ngainwa tobe maiso ndo ngainwa kado siku ngainwa ensina bego sarika mono kabisa mimi mono manjumoreria yuka gendere tentoro jaba basta bande kurwase county ya Kisii bajagete koralio marembe karwajagete mangana bali ase obisi ya county commissioner karobarengete gweta sub county kianda ase county ya Kisii bakora wana Lawrence nyanuga igomba chagitali naroje ba basta murwabe no balenge basta balinga bangalia itukurega karwajagete sabali yabo itukurega bachete gwikasen semeri ya tuzu jaje north abuna semeri ya marani karobaja kira masabo iri kwena kinaki bakobeka Gusii asama sabo kibagoska gojibosyo boy gontoro jina litukurero se county ya Nyamira World
malaria day lidukora ngonyurulire lirigeta. We don't celebrate because of malaria, but we to commemorate na twarambita mukrugibi abekire serikali ya abekire igobona mangana ni gakarko ba celebrated ani akariko inyorwa asense meli ya Nyamira ekerenyo yera asense me West Muglango igabantu rero no bagochi lidukora ni mete no magari ngo jara sesu tura kwanda malaria yonki malaria turamanya na inkorombe irende kale gotokoromba ya twa malaria ande twatete na nenzubati kujana kwa nenzubati kwa ndigere sana agire nenzubati yakuba tumanye nanga kire na kimonta gwetanga net meta burara net ime kumbe net yeteri treated ayunga ndo mwanjumore na aragenda tokorekana ime na isiko ya Gusii keromara ibwensa rwete kurege tindi because the region chiri carried mondagaro tumie kanisa gokora obokabara gokora obokabara gete mukonyo yere ni gakara sese meri ya Botswana no arense meri ya Botswana me the farming ba kwa nene sana na ngwanya kwa ndoro muskuro jo ndoro they are doing business musani one cha kubagaka na kwa the business yali na jeto ali mongarali gere na ginto bire igobono jini mede Botswana ningi buyasan entro jirende na ebinto bigade mbrangane ndete go tura kini itira abantu abange ensemo ya Kisumu alia tojina bantange banega basiro ngo bakubatkana ne bre nyinge ya tule lakini tadende tigetu mache ya sato konya ndo kumbaenda deliburuga asorgo ngororwa Gusii mete Gusii arombrogo jago iguna ya beire bobemano mete ntoseniri ankanani gonte tutubia advantage yi kwenda kina ebinto binde bya chire buyanga dina rayo agendrete asensi yetu ya Kenya na ibire linde na boto kwenyo tole balinde kolende neligoro abwekaro murai wensalenge ruhiru kyambo igachieta sokubekirwa wechugutwa kwa Kenya prisons cadets aro chabasubati bako match kabisa bali mara kama simba ngaranga ndo chense yaito ya Kenya biere those men and women in uniform ambalenge yasana igobono asengencho nabo gwetira barabo obolendi bwense ya Kenya bogusuka gochiase ebirengo binde tunasema heko kwa wale wote wali pass out ase omoyego yule ngase county ya Kiambu alafu naende mbia wate ba aba pastor usaba wata ni which kanisa bachira masorongorwa Gusii tiga banyale kwa bago cleanse into binde biro bigo kolekana no ya Gusii matuka magega twara gongire vicho vya bari asa mangana atalia maya mono igombi jama pastor bachamo chinguru chamasabo chibuate power gite eranya ko ba kego siria ebintu twaro direna ndi tikabasabero molembe Gusii agendere gutigara no molembo Nyasaye and abantu bamanyenga it's now a kanisa abantu bangame buya sana nyasimi no ari nyasimi aboliga karari yebiro abolina lea na rejo na bana bani na bana mparenga babwate Rea bana mbarenga bwate na rejo bana mbarenga bwate bona baboliwa yandi boli kyana bora bwina yane ngwenda alia nbolinga kyalika niga ntumera inbox yane oinya simi ne basukuru alia nyanchwa aboliga morning Brighton and Sarah in the book of Genesis how many children did Leah the wife of Jacob give birth to them how many did Rachel give birth to na baboli kolenga naye wana yuna aliye biro no Joshua na no bonagi abana mbalenga Rachel bwate na Leah mbalenga bwate kolenga naye mbalenga abana mbuja ko babwate mete ose Leah na Rachel ngolenga manene asi ngolongo murugyo man ikyara limbate na akatumikia Rabani meta bana abonse na barabani ekaraje talia mete ekaraje Rabani mugano ino motambe sana tetukwane ayina yebirobono tukore ni twende tukokodani okay all right twende tumaye kwenda alia semu ya jek mete Rabani aroyo mwabo yonde ngakibona litali agenda aroyo mwabo Laban Amo subati oyo didi aba Esau Jacob mamu abo Jacob Rebecca yes Rebecca Rabanaro yo mwabo Rebecca
Yes. Ekero limu maitege ndege gechiterire sao na Jacob bakare kurwanira ekweren ndendo lia kaligi aite Jacob runyo ritekero rende sao bona chiage chukata guita Jacob andi mamu waka mamonyera kama teina ya tinta getimba siri mwezi akama teina genda uraban wango ya Laban yone yango ya lenge ekera agenda alia akabor akakore miaka 7 anyoro musubat atageterea leo medine romoke agera kora Laban akamadina ya bana tokuira musubat moke otigo mwanne Rachel was rea tagete Rachel nero mwanne rea nero moke Leah is the first one. Sawa, ngorgire turi confirm tore. Ona tageto mokerende. Rachel. Yes, that's true. Rachel, ngakimo onsiriga. Nabo? Ngora tore bibire tore ringo moke. Lakini ndende ayuna ye bironto endrete. Bone krata geto ri monne. Amoke, korengana ni kali lina moke tare ko soka. Monena tara soka lini. Era kairo yo monene. Ushingo bande na mwere ne ushingo bande na ndaka mutumekera Labani miaka 7 akama kwa urende oliomoke Rachel chako baritumikia Labani miaka 14 7 akama ya kwa uri bono nakija simya bono naki lejo abana mbale ngabwa Rachel 3 sons I think 3 narea maede abana mbale ngabwa jago Joshua na bawa dogonya abana mbale ngaje lakini nje korengano manyibwane Rachel ni mtoto mmoja bana alafu Leah abana pata ya ngorgere dore asinara mwa maji konsiria grani ko confirm nde kardo kwa sumo timoko rekati ya Rachel na Leah abwate abo murababere babere abwate alafu oyo onde mwate bana ne Rachel mwate anero moke ngorgere dore nigabwate abana 6 aba murasta ngwenda turigireri to confirm ali na bwate mpaka banyaroka oyo mona ruguru Diana ngurigireri tore lakini ayona yebiro nyasimire na bago to konya abo to me no tene lakini ninje narate bire ngurigireri tore ko confirm tore oya bwata bana 6 oyo Rachel lakini Rachel nero monne lakini nemogo ntantani akara lakini sawa tuendelee kidogo ayona yebiro manju muririo Kartu kubrina Leah abana mbale ngabwate na Rachel abana mbale ngabwate asenjira ya bene kabisa tiga ayebiro igoro chichako bungara sese ndi kumape igosire kyake bune sawa asiregeti na boko utanyanganyo omaedene na Esau nonyo chieteri tukoliri ngoba jete kana ni ga chietegeka mete Esau dangana ero etwe omwando olirende akagendegeka olirende bakara utumyo bangai na mamu mwabo na basubati abo na mukara bangaini agaita mai ganda kamoroserie kido lakini mete chako batari rorose tiendo keli mamu mwabo morosere gakaranga kabisa mura ayuna yebiro mwanju muriria tigatore ndasensemo ya check ya kego torigiriri to mai kwena semo mutimo ko inde to mai kwirana tigatora arigirije SMS imu atumiro oja sister semambi aboniga lituko lya Jumanne ligiya nande linyansu kabisa no nyobo kabarwandete koba ina experience ya Kenya ensi Ethiopia molemboro iranire Sudan no molembo taraira na buyasara lakini mbanda takobeke mikagati barore na ki ensi eko genda asa Henry Anyora from Brighton University asubuhi njema kwa Pastor Gilbert Onyango, Christopher wa Nyamage, Daniel Bosire, Samuel Oyego, William Mekenya, Choni Obiri, Mama Stengo, Daphne wa Kioga, na walimu wote wa Gireo, Bia na watu wote wa Bogita wote awatena obakwani na roba de rwaso ime yumuroweri wensakia bono mambia morning Brighton morning abana ba minto korwa Nyangongo junction wakire buyenya saya atwanjire twarore litugo ligia emambingia asama sabik onsi yensakia you are looking lovely today litugo ligia ahead oyu kemi Sophie Motangi odano ale ime yumuroweri asemambi ya boniga Asante
sana mwanchu muligiriria bali batumira wetera Ndizi TV News digital ndoche Matiangi Omondo akale gotebya Eric Ondara na Daniel Momanyi Evangelist Eric Oira na Victor Omondo basoime asomoro buli magi ndoche na aligire tukora nsema chenduma ekiongozi Safanaya Onserio nere no ali mekoro nsema chabonchali agoteba na wapi hawa wote waingie kwa mpango lab technician Lazarus Omari Keri Esther Dani kiongozi Embu Surengi ya mwana Valentine Eva Gesare Abigail Nyanchama asante kwa niaba yake Susiri Ruma White mama Kerigan Purity mamake Malaika mfalme amenya basweti asime na tuti tutula Kisii Maserina Bosiboli Makwari Mochokoro Omora Nyalianza na Andrew Ongera David Mogaka na Eragoteba good morning Baba Dogo Nairobi tuko pamoja Kennedy Gisemba our chairman Koro Diaspora Agoteba Minto Hodi karibu wakire vuka na Nyasaya asante sana Dolphin Mora agoteba good morning Sarah Brighton and Joshua oh give thanks to the Lord for his loving kindness endures forever have a nice day mbiamona sana Aviona Mokeira good morning watching you live from Lebanon pamoja hadi mwisho asante sana abuongati yabali batumire cyujumbe gwetera asensemo ya online anindo Chevan Simbaka nera tulige tukore chinsemo cha Doha Qatar ujumbe agoteba mna kazi tufanye Matiangi Omondo ku hoteli ya Buga ndoche bwakire byapi tole komo abuna botambe hadi tamati na abantu bonsi pi bakisi county na Nyamira yaito ama iga yoga ki alafu ncheze Divina Nyamwaka alilia asante Matiangi Omondo ase ujumbe yao ndochenga abuna batumire wetera sensemo ya Facebook kuyasa no manjumuri genda gitoma SMS chao o just studio simambe yaboniga autodenga kyone to bwatia ngakiyo bangitiri tukuri ao kwa bokire kwa jiri na bonga somoro berio autotebina kyone to bwati wetera sinamba 0792192834 asemambe ya aboniga kefa korugesima tuko pamoja hadi tamati mbiamano kefa gero kwenda kinaeno ona wakilisha watu wa Gesima ine wodi ya Gesima igono arrest town iri ya Gesima itukori angyo musabara Ndizi TV no kara aria road show gojakira chinsema nene chinsema cha Nyamira igabantu banyamira ankora muri TV ya chinsema to chugweta mambia igo kabe standby ikardo ikalende ojikora babo Saron Tita Mildred Momanyi na banda bange ojikora ndana haro kurara kuri TV yao bona mambia more live na keke na Sara na unajua mashabiki wanadifurahisha sana wakikupata huko hata ke na Joshua okay bona linde ba kumina ke Brighton 9 ngakiwa na malende kwa kutokonyaiga izika kwa na muno monyere sasa inabidi mbia sana asante bono mwanchu muligirega ndo tumachi ujumbe chibuno yo mintago tebiri na bokonyora Saron Tita a Facebook na ndonyoro mtu Brighton makoli Facebook egaronya gututumire ujumbe yo tumanyenga tuko pamoja ntobanga nintutwe katole batatoga iga kumbe inu moyo neba gwasokire bono yo mintago teba still autaweza kubeba TV akarobate smartphone bune yeigaro cheno enche na onkoligire likorwa nabo okonyora nabo gotonyora gwetera asenjera ya online yere Ndizi TV News digital nawe Ndizi TV News asensemo ya YouTube yene producer ite kora tukwanira kuri mwinalia aga aina game ndombire chonjo kabisa biasa twenda sasa mirimo dibo gore ntoko boritina lejo na rea abana mbalengabwa lejo abana mbalengabwate kiara lejo nero renge mwana moke nero renge dote nene lakini lejo nere uyo ndanjeterire kirarenga ndende lakini iso some bugweyo ndabako nyoroyo munaro ugeze konyora konyora abana ebugunero nebwata mangana significance kete ikobana twenda sensemeri umutima ko tokwina nabako to chiburi yao nari nyura nanto kuborethina ngoko mochigwa asa mangana agendera ta sensemeri ya sakohora sensemeri ya krivi nini mwete nonye no mo speaker we senate amekuwa governor wa krivi
For 10 years. Na kanisa imeanza for 20 years. 20 years ago. Ikawa na mwanchu muliria nani anafaa kulaumiwa. Alafu liende kati ya Rachel na Lea. Kila mtu alikuwa na watoto wangapi. Yani tukubalitinga abana ba Jacob. Mbalenge kiagera abansi balenga barugi baja ba Jacob. Ikawa na bagoto tabio jumbe yao Nyasimindo lakini njini maete Joseph na Benjamin. Ebare aba Rea. Na Ruben ebare barecho ba Ruben yabumbali meta banjina te man 6 ngori editore ena abane mbaro kora banyaroka mbakara ba Diana baro lakini oyo ndere mbabera bwa the street Rachel yo bono net made chaba we will see about that entweru bare nge bonzi lakini rende entweru bare 12 sons and 1 daughter. Ya ege baka balire mpaka basubali. Kuligere litori nyasimi otoire challenge yaziri tukora lero lakini tutangali. Alright. Iko bono tote eveno yao te iko yo Lea bwada bana 8. Abwate 10. No. 7 bina wewe ndaka abwate. Mamba abwate they are made. Ina Lea. Bilia naro inyora na Silva. Naro. Lea tuade berena abwata bana baling. Lejo arrange Mbabere, Joseph na Benjamin. Lea Joseph na ero netu goma. 6 kids. Bona rende. Lea sita lakini nende Mbabere. Katwenda sese mini ndi yesu tutu manju moringo na dore twenda sese mu magaseti yeri tukolya lero tozuka yenera Ndizi TV kwa su Gusii. Yes, I'm telling you. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboreti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo togochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukonera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria kwarigirie obubwenia asumu chandu buburwire obere kugukwiranirira bono Ever Health Multidynamic Hub ni company y'ububwenia kurwa sense ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwira mange amariogo ayo niga kubwenia amarwere buna oburwere bw'sukari arthritis ulcers asthma amarwere ya komenta bagaka chinguru chubusacha ayugusibya na enchera y'uruiburo ayakubwenia uburwiri bwa sickle cell anemia ayugutanko uburwiri bwa kansa boigo uburwiri bwa prostate asabagaka biantu bwata mariogo y'abantu batari konyore toro babwate shide koroku insomnia tubwata mariogo ayo akobakonya tubwata mariogo yekifafa abana bari bawitera mache borere baitanirie myaka iri babonete go tera mache borere tubwata mariogo ayo
n'amarioga nde amange. Amarioga yo nigabwata monchoria manene kubwaria butambe ugutumika ekiagera niga kubwenia oburwaire butari kuiranirira. Yani togoteba ase Gisungu igare anti-periodic emineti ekere kwarwarigu oburwaire bonde bwes n'amarioga yaito burwaire obumburi koirana. Boigo ekerugwa ikire asinye gitari yabo nigo bagokorera scanning omubiri omugima ilio kworokia asuburwire bure. Tubwato munyagitari gabo gokorera omonto scan y'omubiri omugima alafu ekere gwapimiru twakoe advice na toragokonye. Mbabwa torosagia ase oranyura marioga iyo imeyumu chukisi ase benki ya family benkiere rirongoria kabere room number 07A gosoba keresime ase namba enoti isano na ibere kianda isano na ibere isano na isatu mara kabere isano na imo mara kabere kianda ibere Ever Health Malt Dynamic Habo. Kubwatekana n'ubumanyi bwaitu bwonge asamangana yichisemi aiga Potters Haven nigo tumanyitekeliya yibumu mwiburi otagete ase skuru ilio mwana wa gusoma nigo tubwate birasi bisaine kurwa daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 wika grade 5 aborokia baisaine babwatu bumanyi bwigoro rivaga risaine lio kugoseria na bwigoria aboroki wabakorara ekero sire chigali chobosombi amachama ya yokunywa nabo igonkobwate tole omurubiri CBC nigo togutuka asikanisa ya pefa daraja 2 turikere email ase pottershaven@gmail.com gosoto akeresime ase namba enoti isano na ibire isateyemo isano nemo ibire isano nemo ibire isano na isatu inye gose enoti isano na ibire ibereyemo kianda isano isano na isatu isano na ibire isatu isano. Potters Haven, the foundation of knowledge. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room number G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ekero utagitutu arobole muno mumuso busubwa abantu enchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aigani gokuingirwa chinchira chiya na chiria chigosonana naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchira chiria chiamagoko ni chiamagoro nkurusi abareri isankwa riria riarabokire na kororekana bobe nkonchoreria bare etukirangi kurengana bunuraganie no bale imeyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabire asebara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Mbia mwana mwanju muri Ndizi we kartu arura sense mirinde yo mutimogo tuteto so sense mo ya magaseti kondali Sara njeti ngwanja mwetimo wande ina abana balenge abana ba Jacobo Jacobo abwata bamura 12 oinchako no mwisikoyo mwigon 13 lakini akaronya sibia bolina abana balea balenga na lecho balenga categorically abana balea ebale 7 lakini ngo bare rubale ngakibako abana balea abana the difference between abana balea na lecho na Jacob abana balea ebale 7 na abana ba lecho ebale babere. Yes. I rest my case. Na inchengo wataina abana ba lea abali kianda ngakibako bakianda abana ba yale korokwa yale korokwa silpa rea Judith genda so na recho abana ba mbabere omente abe media yale korokwa bilia abana aboko menta mbali abarea aba Jacob kwani bilia kanyora ndani twenda sasa ya magazeti lakini Sara ekorode abaigo rea nero ete jimeidieji oborito ya mbrumu hapo baru te concept bana ba Jacob twenda sasa ya magazeti mwanju muri azirituko ria rero aina yarenga yebiro aina yebira renge twenda sasa ya magazeti si SMS nyira bibirisa to SMS nera igando che Thomas Boke goteba korochi nzama chada Great South koganiria omonto kale korokwa omurugioye okorokwa na kiwe. Okay, family members whatever guardians nsema chia Waithaka area happy Tuesday morning tuko pamoja hadi mwisho Ensakia ndio best kuliko zote. Asante sana. Jacqueline Ogaro nera whatever good morning tuko pamoja hadi mwisho. Asante sana ekiagero mwanchumuli ogende tukutubwate kwetera senchira imitandao. Bia sana rero Ndizi be wanzu mugusi murobini Ensakia litukuniria Jumanne ajidarikero nemero 2 no mutinyino yoka numago jirubere nemero 2 nesoto kero mwaka na takumnyoka mano na turi banga turi roberi konyorwore na watigaire maega unegoti yobadia yo roberi kabisa orore na gwakorire miroberi kwa bangito mwako yiga nonyo bugima bokongete uchumi ne kongete osintora inyora bwa shilingi 150 tunaendelea kuchapa sasa tore nenga kitogosukuma ndo kwengenda tebugima bwakongire tutajikasa tu tusikio jibosigo tuena no moyo na ibintu na bikonga into ya kongire baba chibasi ya bore bibi igobono lende acha tujikasa kidogo tuende kwa magazetini gazeti mbade ni ya Standard na nchini kumbate gazeti ya Daily Nation anene asikaseti ya Standard lingala ligere nene osombori kwa siti ya morogete na cult massacre yani massacre ye quality ya betalia sensemo ya igose ndreta sense media krivi wono amaboli amange ni agendete kobori wa ataranyora machibu ekeremebere angeta 70 bodies ya beire recover kurwasi chimbera sense media yobore moboli bore gochiaze korengano mori kwa siti amorogete na Pastor Bauro Mackenzie ekero bagendrete kutuka ekero intelligence community bas merna ebintu ne binge bikaroro ekero abasiga maboli akubuna basigali beli eyo ba manyede ngore gorwe ba miti iyo gotinde kemebereye abanda ekero bari gokorete yokorera onde maite nge akorekana ingi kiagareta abande bagaso edini ye quality igona ramaboli amanga ndete koboli wa ase ense yeito ya Kenya karondo cyo muraibwenze Dr. William Muto ibono ya kwani da unit kuri orekerare ngasense media ruiru igekera majoni Kenya prisons yale kobekerwa chigutwa igobana tena ya Mackenzie entoto ndete korari sense moya sakahora ni gokebwe na mangana terrorists ni gokebwe ta mangana terrorists adana Mackenzie is a terrible terrorist yani no mosario manene agoteana nigo abe aiga niga yatego chika go chiasi chia Chance Jones koligere ringane likorunse mpaka igoro enda bantu bunabwo mpaka none jijo njiri jibwata mangana bunayo njiro jigwanchira no sense ya Kenya uyu no muraibwense okwaneta aboli tukurigoro ase becheye abayigo nabokorora na emibere yali insa mwete mibere gonjanya martange meronge bene na star 26 ne yali iri abo kabisa kero detectives banyo arte mibere yo na koyetindo kora sense meyo ya krivi
inera ayuna aramurekeire igabwa se pechi yentangani kabisa ekerondoje gidure gindiki nere na kwande debuna mangana ya talima ya sinsitu ya Kenya ekarabone mebere 73 nere mebere ya to kande kurwa sense media sakohora killings ekere mebere 65 bodies ya bere endene still missing ekaro aba detectives nande bakwenda kugenda kuri mebere yo itko ryalero abagabana nigo bono barure matuko 18 gya serikali ekaro bakubutebya serikali nena toechi bese ose tosieke bioski tari bioski kawaida konde basieke chi county abo ekaro bakora wa no munyakiro wabo ani waiguru oyore mugabana we county ya Kirinyaga nigo bona ate birorende buna goika basieke chi county na serikali teriyo chikobwato kachibese gojiase chi counties igono gethina mangana enderede kurigereria bono nindo china ense ase mangana ya akumurikirwa sense ya Kenya bakubona Russia masina liz nere ne asense ya Sudani babone ngende dobo kabara na machin bunde jigende ta sense meria Russia ani ensema ya Sudani Russia ya soireme Russia machina liz ayingo junyado kunyarigire torana ke Russia rende so igoto tena world war terigo cha kalende ngujitu kuri ya sobogare asinjira yoboikirano ayuna arosara no mwachubure ya murekera sikaseti ya standard lakini nene ndina cult masaka yibona sabanta bange basirite umababo bandata kuriwa na konyorwa sensemeria sakahora. Asante sana se gutumanya kurasa gazeti ya The Standard wano mwanchu muligereria gazeti ya Daily Nation nigo mulikirete iguru yengane yogendete shakahola hora a death jumps to 73 ega mebereri ya tindoko iro ya tokire ase iguru ase famu ya shakahola nigo ya ikire 52 mebere menge sana ne akire bichaga bubunera ririye nsabo igoro nigo mebere yo yarusetuwe 25 nomo yani 26 bodies karatoroche bicha yo mosole manebo serikali no din haji bale nomo bisakoro asikembeke butukino busale DCI abo bagenderete ko ikirania operation yo ko tindokora emebere yokorwase ensemeyo baigo ebicha ya Paul Mackenzie nere no era abone nkwana ya kwana nga munachopigania nacho hamkijui munachopigana nacho hamkijui na kitawaramba nimewaambia kitawaramba somo Kenya molero you don't know the magnitude of what you are fighting you will soon face the consequences na iwekanaga ukwana linganeli bono ntukumayanga igona kiekali ase epeji ya 5 ntochi koligereria na kimura ibwense anyarite ko bakawatuka egekore kiga kia Mackenzie buna ne terrorist kolenga no mura ibwense atabatenga abantu abange nigo bagutumeka ekanisa to radicalize abantu banyasaye aboyiga barayibechi kanisa cross dini yege katoliki amo naba bwatani au naba bunge actually niko batabire bagocho introduce amachika makonkima elio achie gutanga bikora bunebiga chikanise chiga chio gopotosha ba Kenya boyigo peji ine peji ya 3 peji ya 4 tuchikuligereria nga where are my boys Kisumu man suspects that his 3 sons who went missing are among the dead Moibolio ya mokoro wa Kisumu nigabwa to muichano manene karagote babana bane batatunga ibali chibiche cyabana abonchirororo Godwin Maxwell yobate miaka 17 Vincent Lihanda yobate miaka 20 yomo na Collins Lijode obate miaka 14 bonsi basirire mwaka uyo igakalota nga na obakarigati ya bali basiriria magima igobone ngana ya shakahola hora nere irobulitase gazeti ya Daily Nation waigase page ya mayiganto chukuligeria na kia bagavana bono baruete notice ya matuko 18 gusichi wiki bere serikali ebwato kichibesa angechi billion 94.35 billion ekiagera bono bokoraringo chibure gutenena gwetera omo nyakirogo bagosomo ya omo mutinirio bo omugavana we county ya Kirinyaga omuswata ani waiguru nigo aruete notice ya matuko 18 arabosios serikali gwetera sekigancha
ekenene gie serikali babwato kichibese chunya tali boigo ngo chibale gosieka osengo chibale go shut down counties amangana yobo chenu nelinga heartbreak for hustlers as Ruto walks back on NHIF promises amora ibwense litko ligoro na tebete ngana kim national government will not match contribution to the National Hospital Insurance Fund for low income earners igo mora ibwense na tebete serikali nene teligochi ko match kwa igora mangana NHIF aigo bono mwanchu muligeria na mangana makongu sana boigo mangana a vaccination nache yene wiki ya vaccination asa marwire awo yabana bake igo bono chijabu echo nchigenderete abana bagendete kwa wachi vaccination na immunization egere bitange korwase amarwire ali yakosereria amagima boigo mugavana bwe county oyo kabero mugavana bwe county ya Nairobi Mike Sonko no ulio Kiambu okabero yo Kiambu Kabogo ono igo benyorire ase abo kongu maiga yokubwateraniwa amo nengana erengete Singapore registered farm yani ni bogete ekale Singapore registered aba director baba ba manyiru amo no bututukano bw'ikibesa kire 2.3 billion ekyo ekigambero kiatebete litangana chikaba frozen onokoranga babiraba mpaka bwato usiano amo nengane yo egendreto yo minto Brighton dochinga nara yo airobulita sepeje ntangani gazeti ya Daily Nation ngo chitolego swaime geretorori nara ya yara subwagali bono njekero ngo swaime asigazeti ya The Standard beja gata tumbake ya ta na kabere igemolegerete igoro ya mangana ya controversy yendeta sensemo ya Marindi ebeche ya katato nigemolegete na bono emebere ya bantu 73 igo ya tugigete kurwali ya Siglaves usimbera jiri ya sensemo ya Sakohora kero umurai wense anyadega gata yabuna godekelea pastor teachings and act of zero adede na yobuno no mosagani oyo tari mo pastor abuni tukurigora kwanete eboigo sigazeti ensema ni molegete na state dilemma on churches to prefer against Mackenzie yani no enese kana ne kumedina inkie ko kumia bono ngaki bako mobeke adabu ni gani ngaki bako mokora bono lende ekeragen ndete ko base eliaria bone beja kane muregedena from a tax driver Mackenzie ni garenge umuntu olenge tax driver mpaka agachikoba umuntu ogosalia abantu faithful gosalia yani goirira mpaka abantu bakure goto so manaboko so mano mugano asibije yakane beje yakane bone muregedena here hostess ngakiatigete miremo akaoni ubolemo agajoin Mackenzie church Niwedi mpaka abantu babwate miremo ngaki batigete imiremo yaye akwite aba konyoroko de miremo 11 years kalia ekara jenje ekara mutinyorio eta akatige miremo akajoinire ndi Mackenzie alia ase nsemo ya Krivi mwete kanise yekarikoro na Good News International Church mangana makongo sana ra ekarabona abantu bakarikorera amate yaye muswati oyo nkorere kare karorende karikobona ga kyutige miramo gende ni gobone serikali getakiri kobeke meroberio erikore giro charges gosikobeka ngakika sa jigo chikolendwa machiko gijo chikobwatia ayini gara sebechi ya gatano family boigo chia matenjira chigenda korigi abanju babo ekero bakagerera ni gobachita sense meye ya Sakahora bwense mukorense kurwa family kurutaita tafeta uzinse ma na baramu ni gobaendire asese meri ya Marindi eriko chego sabanju babo mbaroro bechi gatano watoto nero ni muregerete igoro ngaki ngana iba gwana teachings chikonyo yonda gukora ago brainwash abantu obangaina night visions ngari ko bangaine binte binge nara muswati nara ukaholdeti umwana ukahondeti ebija y'umwana waye onero borete igoboneka tukikwanira ikenge igoro ya Mackenzie oyorende controversial pastor oyo boigo ebeje ifika nero family nigo ya togiri serikali asoko mubata Mackenzie ikaroba ndete kurigina barabu abana babo yona hote ine gaseti ya The Standard mono nige murekerete igoro ya mangana ya ndete semeri ya Marindi karengo igasebeje adano atoto yes nerina murai bwense Dr. William Ruto tukulegoro na jetalia sensemo ya Kenyatta University Hospital Kenyatta University Referral Hospital tukulegoro ekera commissioned and semeria cancer treatment abu itko rudiaigoro ayundo china aramurekeire asenjira ya bene nindo chiga the leadership ya Kenya Union
bati KUB ni gobono yanyarire gekomochi abo bwasimio ro moja karabaro bereti kunganya korwasa omo bwasimio ro moja isara no jinara murekeire asigaseti ya The Standard ekarona igorire imakeo right mbia mono sana na nche page ya kabere aze gazeti ya Daily Nation emurikirete nake ambantu bali ba tindokoirwe gosemebere y'abantu bali ba tindokoirwe bono mubaro omentete baikira abantu gwetane 52 litkoligora bwa sense mashaka hola abanyanyimbo mbabwatete osembanya ratko baba ko rescue abantu bande kianda Kurwase forest ya Shakahola, including a man suspected to be one of the masterminds oyo okweroka okubwatira na Mackenzie okale kweroka Pastor Zablon mwana wa Yesu kutoka Butere Kakamega County you know bakari kushirikiana bakari kubwatira na Mackenzie nera nabege twebyara kerato getega kuna gosoma amaigiri ayo ase omugondo yole chieka chi miaisano na isiko ekerero getenga mimi ni Pastor Zablon mwana wa Yesu from Butere county ya Kakamega waigo bali babege tubyaro yo minto Brighton no mwanchu muligereria angamo na Mr. Daniel Makoli from Amabuko Nyamira County na Lucas Owino korwa sensemo ya game in Siaya County ekero babe tubyara tayari niko bagende to kotebanga Pastor Mackenzie no monto bomonso no monto bwate obonko bole imara no monto bwate abonko we Biblia obwata knowledge nyinge kolengana ne Biblia yebuna kworokerera igonga tayari barombarara kende kebe niko bagende to kumubwatia igomba begutwe ebyara ekerobono ndoche omo Inspector General Banyanyimbo Jafet Kome atebetenga engana ya DNA nero yokera chigokonya egera abantu bamanye mibere yiga aboigo abaraibe chikanisa na politicians nigo bono batebire amachika wenete kubikwa momopa ali regulate chikanisa na kichigwo operate ikiagere chinyinge cyabo nigo cyakire tali asukwaga chakolende asoko Syria asokoleta imani potovu aboigo koro epeji yakane mulikirete na kimo sacho mukuru ase county ya Kisumu nere ale nibirengeri binge ekerenera gotanga ine abana bane batatu gose nigo bakara mong bali basiria magimabo ase kanisa ya Mackenzie usase nyumba ya Mackenzie igobono ayuna aragendete peji ya gatano neri umuraibwe nsate betanga Mackenzie Terra churches asengenchonga egekorwe ikyo nigo kinga egekorwa kyobo jambazi osobo gaidi in other words ikiagera nigagutumika abantu banyasa nigagutumika abanainchi wikiranie egekorwe kebe that is terrorism Manchu muligeria why your electricity costs may not drop anytime soon. Inyora mangana ye stima, mangana ya tokens. Ukubeke token ya 200 kwa wachi token inye chioka. Bona yenere sababu nga mangana yutaligo chia gokea wangweiga. Bintu mbirigo chikororoba. Yemaga ya Senate Energy Committee chairperson wahome wa Matinga bo bagendete ko ligeria nga wae estima gendete kupanda now and again kulende ndabagwa somarore nga wae estima etaligo chanse anytime soon Waigo mwanchu muligeria NTSA Director General sent on leave amid rise in crashes. Ono director tenete kiombekeri kyo kuligeria mangana yo basombi asichipara oratumiru leave osomo timoko asengenchonga ebikole bime basukano crashes para nigo bya mentakandire kera litukubuna bogokia wanakoranga amelala kwa kazi. Azimio acting in bad faith, Ruto allies say. Mangana ya maandamano wana ababwatani ba ya Dr. William Ruto nigo bakale batebanga Azimio mbabu atikirenga kiya ochia saba Kenya karabago teba nigo batete kwaligania maandamano usokorobekana ayubara lya kitali kibiro mutinyo gatano. Abana mwanchu mulete anda atigere peji ya gatano nakabira abo ndawe yo mintonera arasuki yake na ende karochinza chiranchire ntona kuligelia kolende inyora ikuragense ya monenuso chiabona mambia amagane ito nachigwe kase studio egere tusanga mange iguro yengana ya malaria na resosera
Nere Susira. Kurwe Susira. Ya, na nimesikia kwa ndani ya mchengo, igono haraka. Ashafika. Nimesikia tu. Ashadunda. Na iguro ikire. Lemo jo kwa na mangana, yose timu moja kuliko yeri tukolia lero. Timu yeri tukolia lero. Ye mangana malaria nere International Malaria Day. Ndo chukuligereria na ki togo chago kei birengo bya malaria tochi mpaka 0. Time to 0. To end with 0. Yeah. But then I mean saya hari tiap hari je tumai. Alright, I want to believe dia. Wachukurigeria time to deliver 0 malaria. Tekera boss. Ina botoika. 0 malaria. Yes, no botoika. Ngorombe jene kijira ere kora ara insene. Ah, unaenda wana ni chikaro. Kora insene to simene. Insene. Biasa. Insene. Asijui sasa. Anda tene. Sijui. Lakini natuambia tu. Ndio moto ikobe neti yokorara uikeberende na niebwate yogo. Nante bwati biba obinde byonsi bede umbu. So igo bano mwanchu muri abechi rero asiski dawa. Asiski. Ndiro. Kurende ngo twara tole omugeni as studio nyikire. That's very good. Thanks for keeping time. Ekere team yo mwakoyo osiri tukeligere nga time to deliver 0 malaria. Wikara as studio naende kwa bahati nzuri na atene tamanganayo ase county ito ya Kisii na chiko totebinga how we deliver ringa kirene mote na ndiro itanga ki seni mokara kwa ko dire diure seni mutakar ko siara kwa jinsanjiri jigo siarwa omomboreri chiza Ensakia ko siara rio medena bo siara ko karo siara mambia ose okonya mede umbonera nense la bonyo yararire te. Alright, wana mwanchu murigeria tutafika hapa kulinda sabana tuyatorara kumnyokia asenze mya magazeti kirongwira na siga seti ya testana lebeja watano watonile murigade na mugavana bwe county ya Mombasa na shirishalifu ni gobono corona be baitande chingwana no monogeri bwe bunge yenseme ya Mombasa Gusii ekero bono Gusii agode abuna go ikabachikwenda korobekana na mugavana mukoro asan joa batebye korende yondo batena yaya egine jinga kuchokuraligereri pima torena na tokorobelime eborobelinde mwete bono ekarongoriringane asan ali asan cho erumete na akora jintu jya ibere ojira unate tekora tokorobekana no yokani na yane jinga tokorara na tokorara ta magendro bono ngori otena yaya mwete tokorobekana ngori kuya korengana nere lakini ndio turana ngijo kwa basi nsema ya Mombasa so itakanyagana beje community market na bona bagavana ni go ba threaten ni go se ni go ba rude egekuru ba rude notes go se ba rude amangana abo jaso ense asabara ibense ya Kenya go se serikali ba tungana na abo serikali ningo bona montaino serikali no mrai bwenza lakini anya kwanjana na inwe ekara montaino serikali William Ruto bona lakini ne serikali ba rude matuko 14 ba dana ba guchibeze ose basieke bioski basieke ji county ore county kiko siegu go bona ngitokoba entwara none ora ibe kiama kiawa ibakaronzo msiokali ngakotana bali ba office bali ba county devolution go bona murende sana nani kwa iguru ba wameteta hapa wakisema kwamba watafunga they will shut down counties gaiba gochi yomete bono bon sina bere igo high cost of electricity dirigo chikwira na inse ya kwa no asika seti area the nation and the narrative standard na bogwe somera sobogale ende omanye gwetangura ni gobona arangai ban African Parliament kwene kibuna nko siribale trade barriers babe kemero berna kichinsa jiri ya East Africa jigokora mirimo yabo buya bonjoreri ngakibago bakwaterna banyole na basukiro jigosio oigo public workers bono nigo ba kanire mangana limura yibensa nyaraka na bachikona 3% ujasa mangana affordable housing patena yaya bogima bakongete na ndinga kioto ni ndebese ito boigo moyo kabero mobungo bonchali uyegona by very mechanic bona nyarire ka kwenda si cost of a bill elikwamereria ogo kikambero karukia monajite kuchikoba sechera miaka 3 kubwatikana mna niga mochiri na niga nyarire ka ko receive yaki keraringe managing director asikiombekeri kero nojine ekiombeki isi kiamo bwadite na I to bribery ya 200,000 ya muirire na bono agasibwe miaka 3 kirimo nojire ko to wabira na yaya miaka 3 yaya na ngitingo nyanchirana
ore to ganye kine kinga kige ochi kogenda gochibusyo haino chisara na ramure kirega iga aje SMS ndio ya bucha jiri nyinga timedo tukora soma to enda sense miri ndio motimoko to kwera tukora magaseti ikaramuga itago chikoja waikire page ya karenga na rasukire nganjira bona inche at least ngwikera keigo egere page ya gatano na kabere ni molkere tengana kibono mo auditor general Mswati Nancy Gathungu asiulire na kichiriboti chigotebota birenga serikali eliere corrupt abara imbaro bagutumika ibintu geteiga bagutekia advantage igoro ichi situation gete egera bebekira billions of shillings asimibuko yabo ati yabo asumubwekano mangana COVID-19 pandemic amangana ya locust naro ebintu biribigo sali ndagera chingige ya chingige amangana omurakera bagutumika those situations kulende kwenyorera chibesa chiri chibekira nsema gokonya chi go safe chi situation yecho abantu bamanya kwebekera chibesa mu buko igote birenga serikali ere corrupt ande gutumika ebintu biri bigweneta gokonya bakenya asa abantu some individuals wetajirisha iyo nigere mamincha yeli chiko ayani gatebira asiokire maega yokora akora chi auditor oseyo go audit chi report gete igoro yechi situation yecho ayoni gara sepeje gatano na kabere egazeti ya The Daily Nation boigo heartbreak for the poor as Ruto walks back on NHIF rules nyoranga muraiwense na arwete iranga na chekolowa enchera bantu bagwakana NHIF agatebanga the minimum nigekoba 300 all the way from 500 kulende bono ya beire a heartbreak timanye dina kia beire a heartbreak for the poor kulende nabo gwesomera yo asepeje gatano na gatatu inyora muraiwense boigo litukuligoro na igurete omurobelio omuya kabise machine gete ya cancer cyber knife cancer device ejo yanyartukobage koba launched ase enyagitari ya Kenyatta University Teaching and Referral Hospital abwasa abantu bano batali gochigo chandika kwenda chinze chase ko gocha kwalengwa because machine yako naliko yeligereria somewhere nigo yarenge buna a robot eliye komoleka kabisa with the very strong rays komoleka mubere yamanya nonyene tumor yamanya muchando kanza nka yole gosinya omonto twara aliyogo gosoe wobo obwenia mapema on time mancho maligereria primary schools heads calls for more training on junior high balimu abanene be school choboroso wano batebirenga mbagwenere takwa maigiria manene naenda matingu igoro yo morobulio junior secondary school nyara balimu abo bado aiga county ya Kisii mbagendere takumera temedo se bakuru se mbagendere kumera na igase abalimu abanene be school choboroso bana takumera na Gusii stadium egerekero bakona kubiki mirobulio ngana ki junior secondary school ego chiakoba Kome reconstitutes bench to hear petition on CAS positions. Rendo bekire bench gete uchiago tegerera na korole petition igoro ya CAS positions yo karatoka sakaye inyorane director ya ituko se producer ya itekorato kwanera yono manchu moligereria bayiga mangana drama festivals nagenda tase county ya Mombasa alia sensemo ya Shansu Training Teachers College manchu moligereria bayiga page 14 ende naonda atigera ketora enda somo timoko nelio mugavana buye county ya Moranga Irungu Kangata ono niga demand reprop into 2 billion fake pending bills as a county ayago tabanga tiga chichunguzwe but pending bills nchitigarita as a county au ne banki sine what pending bills erota virenga no this is fake chunguza tujue hizo bilioni mbili zinatokea wapi. Igona rajongo ratigere page 14 asegazeti ya The Daily Nation. Buya sana. Tokwere na tusome jesa message mwatumire ya jinyinga sana ama usome. Ama tuende kwa motimoko kidogo. Tuende kwa motimoko kidogo then tukirudi tutazisoma na kumalizia egera mwene ito adunde. Sawa, Joshua kazi kwako. Tuire wana madukani tumaye kwa langa kimto viko. Ndizi TV. Ubwansu
bw'omu Gusii. Omurigiriria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegi akorekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Oasis Specialist Hospital Kisii ensemu yukurwa obukoroli guchia saba subati barya bribu atranitie nigigo kumanya igoro y'obukoroli obusera burya bakurwa guchia sebare. Tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito, punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masala kadhaa kama vile lishe bora, afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru yindagire kwegumwana guse nutrition eye checkup pelvic exercises na buigo general consultation. Tuko na pediatrician, tuko na gynecologist na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Masomo twanyorire yengecho wansira buno ko chate sabari yo konyoro oyo ko bogori omwana kwenda nere sabari yo simbaka buno go kini omwana oyo ni atore NHIF card nige ukava korwa maternity mbaka ikero kwenda nyumba batarirenga kichindi chonsi imeyumu chukisi angene sukuru yo kwegeria iguru y'ububwenya ya KMTC gosoba kirisimi asinamba enotisano na ibere eyemo marakabire inyeyemo enotisano isate noti Oasis Health together for better. Enyagitari ya World Fit Health Center iyigo toka imeyumu chukisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boyo mbabwa tobokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montachiro bisi ito to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. TV obwansu bw'omugusi nigo torenchera nababwata ni baitoa bw'obonchoria ase roadshow y'omwaka Samaleta ngoro kurevana na aperenchari nincho mu manager Oroki Driving School aiga somo chogosongo toka Market Plaza erigeretie amona
mucho yo iga nyombe ya Uhuru Plaza igo esike iga tare ushina stage iga atare ushina sabe chiga ntubwate kubwatera no konene amona Ndizi TV iye bwate road show nene aso mucho Kisii amona Nyamira igo ni igaro kigo tukwegeria ega chipigipigi ekurunga class A2 kwegeri tole B1 iye gari enke kwegeri tole C1 right track kwegeri tole D1 14 sita matatu kwegeri tole D2 yere basi kwegeri tole amona track tuturera kwegeri tole amona class kurunga disability keriki abantu bari no barema naende boigo goto kwarigania abantu baminto bonsi banyagetinge simwabeta mu Gusii korunyari bari koruse emotion speech ya Nyamira abosonge ngima mu Gusii umugima n'abakaci bonsi bari Gusii twabariganira tukeriga niri tukuri nene tarushina sita na tarushina saba ni ncwango tubwaterana amonaye ase umuroberiyo yoiga egera nawo nyare kwegokia na no nyare kumanyanga mbuya kiyobone Ndizi TV yatuariganiri ritukerio rya tarosina sita na tarosina saba mwariganira kumwenzi karibu sana Vuota jitariki ya 25 cy'umuti nyoyo imeye county ya Nyamira ni jitariki ya 22 imeye county ya Kisii. Omorobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rw'Gusii Kenya n'ensenkima egati yaliyo konyora namona ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sekiligi ao muna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya masemo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ikenege tigi ya inkase timu ya Bomachoge barabu inyora no murbeli bwechi gosoli ngoche ya masemo korwa segeta senikia Ndizi TV nabuna botambe etale nende mo Steven captain 001 yesiketa senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chiza 10 chamaragoba goika chiza 12 chigosori ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Biyabana no manju muri Ndizi TV akatwara sense merende studio bantu asoire gaiga kero choshwa gora karabna maite magano itukira se studio njebona ni elinta kete koringe bisero byane nyagosuka korende esara takara soma SMS ibere seto jirmu atomire ende kero tunya kwari anyo magano itaso asa studio kero itukira to wataina it's World Malad Day. Yes. Lituko liesosera. Liesosera. Na boyo mete como juro tanta ni cólera na cólera neri sabes. Cólera neri sabes. Ya sano mete que gusieki. Malaria neri nesosera. Esosera. Cólera tu ni nkoromba. Nkoromba. Nande subati. Whatever. All right. Manchu murigeri asante bali batatumira ujumbe wetera Ndizi TV News Digital no Jonas moja otebire no ali mikoro chinsema cyabo mali bagoteba gukwani familia ya ONCP Edwin Omwenga koro Kajiado gwike kenyoro kya Nyaguku Bogisange agoteba present Joseph M Otuke agoteba litukoro chinsema cha Kisii Podlas Getenga asante Keystone Chari lishabikirito good morning agoteba nato bwate tibyana ende nagende to bwate witra online live agoteba evo no nice day asante Jonas yule mmoja nero tebire live from diaspora tuwakangambia mano kiragese oko tuligereria na gutuma ujumbe makindu getuma asante korwa Kisumu agoteba mbaligereti buya mono nkwanerie fundi wa mitambo Joshua umesalimika sana na makindu getuma korase county ya Kisumu asante sana mekubali salamu bia mono gendra otobwatia bia sana Joshua nitaba maiga itabire sana bia sana mwane de remonte count me in da tempon vas mogaka na crusiti pahat mairitisha mairitiza mark me present au dena hashtag ya geja boro
wendani simina tuti good morning akabeke mojia kawagasabu Ensakia athano alime yumuroberio masrini bosibori korwa ogemba pamoja korwa bomabajunyai wa Nyamira bwakire buya tudad mosomi omora mama Agnes Mokera Elizabeth Gesara mekinyaribo na Unita ointo mosomi Benard Kabeta then I'm listening akabeko gotoga kabisa ritu na green athera kurukara Nairobi akondani ya show emsuro engia korwa bonchari bumwanja nikondani kama kawaida athena omaigachire honorable Doris Tonya abuli ekyogoze bani onseri waingie ndani ya show wasibanduke kama kawaida Jairus Rwango gato na erano alime yomurobere karabale numurugyo ya Jacqueline kwamboka athea banduki ngo mark me present ekyogoze bani onseri kuruliana bonchari na era athea no alime yomurobere asenjera ya bene kabisa semambi ya aboni byamana simana tutoma chuchumbe cheno asemambi ya aboniga Ajia jindoje ejinde jarare sikijigoja na ande ningisoma senjera ngia kabisa Joshua Monguru Ismail Kurunyatieko Mirimani Kinyonzi out there Ensakia show watching live and clear biamono abana baminto Joshua Brighton na Sara biamono asije SMS yene jumatumire asimambia bone tukora sensemo ya magazeti ende toroga out kone nje na kore korwa sensemo ya The Standard konyo na kore ntama konyo wa kore go The Daily Nation Daily Nation na ara kolera bwa samango mwanchumo ende togo ko MVP utasoma nini tuagoncha anabakonyo gazeti ya Asante Claudia Nyakezi whatever good morning Sarah Brighton and Joshua watching you live and keep up the good work asante sana baba mbiamano mwanchu muligereria ekyagera watu bwatire korotwa chaka go kosemia ali arasa magazeti elitkulera ero chigazeti ne kinyinge wate Daily Nation ntobwate The Standard ntobwate Taifa Leo ngaikwira Taifa Leo Taifa Leo nero ego tena serikali yasinduka usingizini alright yatabobokire kurujitoroime unajua zakahora ya megire serikali imezinduka yazinduka usingizini ikanuje bajorete bajorta baraiga Ruto na roro Mungaro na rororo Kindiki wetangura Haji na Kome wanarende baadhi ana mili 26 zaidi yafukuliwa huku viongozi wa serikali wakionekana kushituka na kuahidi kuchukua hatua za kutasua kitendawili cha vifo katika dhehebu ya Boro Mackenzie jambo kwa kuchelewa unajua ni jambo kuchelewa unajua watu wameshakufa lakini serikali imechelewa lakini ikiweka mikakati kwenda gosio ndori goji bandu bari go sidia ego bano mwanchi muligeria Taifa Leo nero roro East Africa na bokwanyora The Star The People Daily wesomere gazeti elioraga nie asenchira yobo ikerano kigima gwakangambia mono twatalire nae chijumbe chaino mwachitoma nande ningendera guchirigereria oyo mtu Brighton bono nko ngale libaga inyora leo ni World Malaria Day inyora litikulia bajenu lia Tuesday gotokorobo cheno kwa bahati nzuri ntobwate omugani itwikira se studio ngochale tusange tumanyenga World Malaria Report inasema nini na inde kerokore ngani miaka ibere tatu gochimaega report una kiegoteba cases cha malaria na inde wae chinse cha Africa konyoranga malaria infections nigochire igoro mono no nya na inde abantu ngo sirie barabo amagima asekerengo keigoro gwetani birange merongo kianda igoro yemia konyorora abantu ngo sirie baramagima gwetera sogoro ba malaria igonto chugwa semia mange na inde ngakitora tange because theme yo mwakoyo ni yagoteba nga time to deliver zero malaria igo innovation nero or implementation nero or na mangana investment naro we komete mtoko takatotange binto gete kiagara ayere producer itego kwana kiagara to ko como kia otange gento gete onya there is no investment there is no innovation and there is no implementation wando chikumanyanga how safe are we unorongorwa Gusii chumbo chiro chire everywhere ebya sana nande nato teina yombwe mugora ibonde ne yombwe ngo koromere specific time tima itiko se ensira pasienza ngaona so bana bato teina sangapi kayego toka nande ngakitoranye kode ndo metonyengente go malerite na malenere ekore
nenkoromba yoka na bago de bando ko de aban nalire Messi ya nyo de marel da bar ba de na Messi nari ete mengo wanare angete marel usino bogendo ba ja na ba ko ra de pi mo ko de ba ana boko mo bonna ri kuba ndi bwa to bwa mate na marel use marel bwa to bwa mate ne ri kuba ekal mo swa njidila so okay ngoti ko manju mo kintu mirani jikora ga chinse sa no ibere aseme sa magana maya ekal to ko manyana ari ane de wateka kurusa kahora kubeka Nyamira makana afya ne mangana marel de yona mange na de wateka mina isku ya Gusii yetigansuke kutigena Sara asomoroberio yo bwa mangana yobochenu litiko ya Jumanne nende to sukare ya no ndiko bandange nayo kona ko naye aho kona ko nsira mega obanchu muligeria iko bana to vesiko sukaya ne Ndizi TV obwansu bomba Gusii Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii kuligereria bwa television ya Ndizi chenga kichiri kwa beri gukukanya buno nigo chekiranire